Урамри спорт лапамӗ ҫукки пӑшӑрхантарать вӗсене. Ку хоккей курупкине 15 ҫул каяллах тунӑ, ҫавӑнпа та вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Пирӗн ФОКра ачасем плаванипе те, легкая атлетикӑпа та тӗрлӗ видсемпе ӑмӑртма пултараҫҫӗ. Анчах та пирӗн урамра ачасем валли условисем физкультура енӗпе пит ҫук тесе калама пулать. Проектпа килӗшӳллӗн хоккей курупкипе юнашар футбол уйӗ вырӑн тупӗ. Ҫӑмӑл атлетикӑна юратакансем валли чупмалли ҫулсем пулӗҫ. Пӗтӗмпех паянхи пурнӑҫ условийӗсемпе килӗшсе тӑрӗ. Пирӗн проекта кӗрет кунта хоккейная коробка, унӑн размерӗ 30-па 60-лӑ, унтан ҫавӑн пекех футбольное поле, унӑн размерӗ 65-пе 105, йӗри-тавра чупма беговой дорожка, унӑн резиновый покрытипе пулать 400 метрлӑ и прямой тӳрӗ чупмалли пайӗ 100 метр. Тата ҫавӑн пекех унта прыжки длину тепӗр, но с песком пур, унтан трибуна зрительсем валли 200 вырӑнлӑх, 28 миллионлӑх аукциона тӑратнӑ. Паянхи кун тӗлне пирӗн аукцион тапхӑрӗ пырать. Аукционӗ хӑй аукционӗ 21 апрельте 2020 ҫулта пулса иртмелле. Физкультура урокӗсемсӗр пуҫне кунта район ӑмӑртӑвӗсене те ирттерӗҫ. Вырӑнта пурӑнакансем те ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме пултарӗҫ. Контракта алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн ӗҫсене пуҫӑнма май килӗ. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулсан ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне спорт лапамне хута ямалла. Тепӗр стадион Красноармейски салинче вырӑн тупӗ. Вӗсем те, районта пурӑнакан ытти ҫынсем те кунта ҫӳреме пултарӗҫ. Пӗр вырӑнтах футболла выляма та, ГТО нормисене пама та май килӗ кунта. Ҫапла спорта аталантармалли тӗп лапам хулари чаплӑ стадионсенчен пӗрре те кая пулмӗ. 29 миллион та 760 пин укҫа-тенкӗ вӑл питӗ пысӑк, хакӗ питӗ пысӑк. Ҫавӑнпа пӗрлех республика бюджет, район бюджетӗнчен 2 миллион та 240 пин пӑхнӑ укҫа-тенкӗ. Ҫӗнӗ футбол уйӗсем кӑҫал пурӗ 9 районта вырӑн тупӗҫ. Шупашкарти 2 стадиона вара тӗпрен юсаса ҫӗнетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Андрей Шоклев.